Dostlar selamlar. Fontere S0 ile başladığımız kendi telefonumuzu yapıyoruz serisine devam ediyoruz. S1'de devre kartına doğru geçmeye başlamıştık. Şimdi S2 versiyonunda tamamen her şeyi tek bir devre kartı üzerinde yapacağız. Tabii bu özelliklerin hepsini sizler ne isterseniz ona göre yapıyorum. Sizin yorumlarınızı okuyorum. Gelen mailler, Instagram'dan gelen mesajlar hepsini dikkate alıyorum. En çok neler isteniyorsa onları telefona ekleyerek devam ediyoruz. Sonraki videolar için de önerileriniz çok önemli. Bu videonun altına da Fontere S3, S4 gibi ilerleyen versiyonlarda ne görmek istiyorsanız onları mutlaka yazın. Hepsini gerçekten dikkate alıyorum. Laf olsun diye söylemiyorum. Böyle bir not listem var. Hepsini tek tek yazıyorum. 50 tane SMS istendi, 30 tane yılan oyunu istendi, 500 tane şundan istendi gibi. Ki bu arada 500 abartı değil çünkü 1000'in üzerinde, 1500'ün üzerinde sadece tek bir videoya gelen yorum var. Hepsini topladığımız zaman belki 10.000'e yakın mail, yorum, mesaj aldım. Gerçekten elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ederim verdiğiniz destekler için. Desteklemişken sadece yorum ve katıl butonu gibi destekler değil, bazı arkadaşlar ben de işin ucundan tutmak istiyorum. Bir kısmının kodunu ben geliştirmek istiyorum. 3 boyutlu kasasını tasarlamak istiyorum. Mesela Adem diye bir arkadaş bu videodaki Fontere S2'nin kasasını tasarladı. Başka bir kişi ekran tasarımı yapabilirim dedi. Onunla da görüşmeye devam ediyorum. Başka birisi bana bir sürü eski telefon gönderdi. Hani incelemek istersen, ilham almak istersen diye. Bu tip destekler de çok önemli çünkü gerçekten hiç kimsenin yapmadığı bir şeyi yapmaya çalışıyorum. Bunu tabii ki tek başıma mükemmel yapamam. Senin de desteklerin çok önemli. Elinden beğenmek geliyorsa beğenebilirsin. Başka bir şey yapmak geliyorsa da bana mail atıp şu konuda destek olabilirim dersen gerçekten hem mutlu olurum hem de bu hepimizin projesi olan Fontere'yi de desteklemiş olursun. Şimdi gelelim esas konuya, Fontere S2'ye. Devre kartını tasarladım. PCB'den sipariş ettim. Yaklaşık bir haftada elime ulaştı. Şimdi bakalım neler ortaya çıkacak.
Fontere S2 bitti. Bu sefer beni fazla uğraştırmadı çünkü planlamayı biraz daha fazla yapmıştım. S1 versiyonunda devre kartını çizerken birkaç şeyi test etmedim ki hiç adetim değildir. Asla test etmediğim bir devre kartını çizmem ama S0'ın izlenmesi o kadar yüksekti ki ben de sizi hiç bekletmemek için biraz risk alarak çizmiştim. Birkaç problem çıkmıştı. Onlar beni uğraştırmıştı. S2 fazla uğraştırmadı çünkü dediğim gibi daha planlı gittim bu sefer. Şimdi S2'de yeni olarak neler var onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Hangi işlemciyi, hangi mikro denetleyiciyi kullanayım diye size sormuştum. Bir önceki versiyonda yani S0 versiyonunda Pro Mini kullanmıştık. Buraya geçerken Atmega 328P AU kullanmıştık. Yani Pro Mini'deki mikro denetleyicinin aynısının direkt buraya çizmiştik. Burada direkt koskocaman Pro Mini hala duruyor. Tabii bir hafıza problemi yaşamaya başlamıştık. Yani hem yılan oyunu hem arama özellikleri, SMS özellikleri gibi diğer özelliklerin tamamı aynı mikro denetleyicinin içindeki hafızaya sığmıyordu. Çünkü 32 KB'lık minicik bilgisayarlar var içerisinde, yani öyle düşünelim. Dolayısıyla hangi mikro denetleyiciye geçelim diye sormuştum. STM32, Atmega 2560, ESP32, ESP8266 gibi ve başka şeyler de geldi ama en çok bunlar gelmişti. Ben de en çok gelen yorumu ve sisteme entegre etmesi en kolay olması sebebiyle de Atmega 2560'a geçtim. Çünkü Atmega 2560'a geçtiğimizde herhangi bir yazılım dilini vesaireyi, kütüphaneyi değiştirmemiz gerekmiyor. Örneğin buradaki LCD kütüphanesini Pro Mini ile kullanabildiğim gibi Atmega 2560'da da kullanabiliyorum. Atmega 2560 Arduino Mega'lardaki mikro denetleyici olduğu için Arduino Uno'daki birçok şey zaten doğrudan çalışıyor. Kapadokya GSM kütüphanesi de Atmega 2560'da gayet güzel bir şekilde çalıştığı için ekstra çok fazla optimizasyon yapmadan kodumu çalıştırdım ve 256 KB'lık hafızaya geçtiğim için de hafızada herhangi bir problem yaşamadım. Diğer özelliklere bakacak olursak eski telefonda yani S1 versiyonunda buzzer'ın sesi biraz az geliyordu. Orada bir tasarımsal bir problem vardı. Onu da yükselteceğim demiştim. Yükselttim. Şu an aynı buzzer olmasına rağmen devredeki tasarımsal değişiklikle ses daha yüksek gelmeye başladı. Yine titreşim motorumuz var. Aynı şekilde çalışıyor. Yine pilimizde çok fazla bir değişiklik yok. Aşağı yukarı aynı boyutlarda pil kullanıyoruz. Esas değişikliklerden bir tanesi de butonlar. Bir tane ses açma kapama tuşu ki bu iPhone'larda, Android'lerde çok alıştığımız bir şey. Eski telefonlarda böyle şeyler yoktu. Ama yeni telefonlarda artık böyle bir şeye alıştığımız için eski görünümlü yeni bir telefon ortaya çıkmış oldu. Ses açma kapama tuşları gayet güzel bir şekilde çalışıyor. En üstteki buton da tuş kilidini almaya yarıyor. Eski telefonlarda böyle sanırım yes tuşu ve yıldıza bastığımızda tuş kilidine giriyordu ve çıkıyordu. Burada tuş kilidini almak için tek bu tuşa basmak yetiyor. Çıkmak için de buna basıp yıldıza basmak yeterli oluyor. Sadece o değil, bir de burada sessiz tuşu var. Yine iPhone ve Android'lerde hayatımıza giren. Bunu aldığım zaman direkt sessiz moda alıyor. Titreşim açıksa titreşimi alıyor. Titreşim açık değilse komple sessize geçiyor. Bir de şuraya programlanabilir başka bir buton koydum. Anahtar koydum daha doğrusu. Onunla da el feneri gibi ileride başka bir geliştirmeler yaparsak buna bastığımda herhangi bir özelliğin aktif olmasını sağlayabilirim. Yine Type-C devresinde biraz gelişme var. Şu an şarjı daha hızlı ve daha güzel bir şekilde oluyor. Yani neredeyse quick şarja yakın bir şarj hızı var. Ama bunları da ileride böyle kablosuz şarj gibi şeylere doğru da gitmek istiyorum. Tabi burada senin önerilerin benim için çok önemli. Çünkü sen ne istiyorsan ilerleyen videolarda o özellikleri ekleyeceğim. Tabii ki bu belli bir sırada olacak. Gidip şu an hemen Android telefona geçmek gibi bir özellik değil ama yavaş yavaş özellikleri artırarak günümüzde kullandığımız telefonlardan daha güzel telefonlar, daha bize özel telefonlar. O yüzden fikirlerini benimle paylaşmaktan çekinme, yorumlarını bekliyorum. Son olarak bahsetmek istediğim birkaç şey daha var. Ondan sonra videoyu kapatalım, daha fazla uzamasın. Bu Fontere S2'nin ikinci videosu. Birinci videosunda sözsüz olarak yayınlamıştım. Bunun sebebi de YouTube'da kendi telefonunu yapmayla ilgili detaylı bir video yoktu. Bunu başka dili konuşan insanlar da rahatlıkla izleyebilsin diye konuşmamıştım. Çünkü Türkçe konuşsaydım başka dili konuşan insanlar anlamayacaktı. İngilizce konuşsaydım size ayıp olacaktı gibi hissettim. O yüzden sözsüz yayınladım. O da öyle farklı bir içerik olmuş oldu. Ama benim esas izleyici kitlem Türkçe konuştuğu için bunu da çok daha güzel anlaşalım diye bu şekilde çekmek istedim. Orada fark ettiğim birkaç şey var. Birkaç kişi olumsuz gibi gözüken ama benim için çok değerli olan şöyle bir yorum yapmış. Çok samimi bir şekilde olduğu için çok hoşuma gitti. Tuş takımın berbat demişler ve gerçekten de berbat, bunun ben de farkındayım. Bu tip yorumları da gerçekten çok seviyorum. Çünkü bir şeyin kötü olduğunu da bilirsem bundan sonraki şeyler için de onlara daha çok dikkat edebilirim. Ama burada açıklamak istediğim birkaç şey daha var. Hem devre kartının tasarımı, hem komponentlerin seçimi, bunların siparişleri, kargoları, gümrükleri,
Daha sonrasında bunun yazılımının yapılması, testleri, çıkan problemlerin aşılması, videonun çekilmesi, düzenlenmesi gerçekten inanılmaz fazla zaman alıyor. Yani bu videonun çekilmesi için nasıl bir tahminin var bilmiyorum ama günlerce hiç ara vermeden çalışmak ve birkaç haftalık böyle kargo gelecekti, devre kartı şöyle olacaktı gibi bir koordinasyon gerektiriyor. Aslında çok da muazzam bir iş. Dolayısıyla her detayı süper yapamıyorum. Çünkü o kadar da vaktim olmuyor. Benim de hayatta kalmak için çalışmam falan gerekiyor. O yüzden her detaya müthiş şekilde de zaman ayıramıyorum. Yani ben devre kartı ve yazılımına daha çok zaman ayırdığım için 3 boyutlu modeline vakit ayıramadım. Tuş takımına vakit ayıramadım doğal olarak. 3 boyutlu modelini mesela Adem diye bir arkadaşımız, ben bu işlerden anlıyorum, bir kasa tasarlayabilirim, benim de katkım olsun dedi. Eğer senin de mesela böyle tuş takımı gibi şeylere yapabileceğin bir şey varsa desteklerin benim için çok önemli. Birlikte çalışmayı çok isterim. Olumlu olumsuz bütün yorumlarını da çok dikkate alıyorum. O yüzden yorum yapmaktan çekinme. Sonraki videolarda görüşürüz dostum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.